Биплеер, распаковка видеосындағы ваучерді Гаркес Н деген бауырымызды құттықтаймыз. Коллекционная вечеринка дейді. Неге бас дейсін? Мы маға дәрген. Достар, Free Fire ойынына донатқа алмазды қайдан алам деп бастарын қатып жүр ма? Онда осы видеоның астындағы демеушіміздің сілтемесі арқылы кіріп, QBRO промокодын жазып тіркеліп, бонусты алып, Free Fire-ға донат жасауға болады. Сондықтан кіреміз, тіркелеміз, ал біз болса видеомызды бастаймыз. Ассалам алейкум, достар, сіздер мен Бик. QBRO арнасына қош келдіңіздер, және де бүгін бізде қонақта. Кюбала, я Кюбала уралды, достар, барлықтарыңыз комментарияда жазып едіңіздер, Кюбаланы сағындық, сақан Кюбала қайда, ойбай, қайда, Кюбала қайда, деп мені Кюбала келді, чемпион. Өз қалдың ба, өз қапты да, кішкене, өз қалдың ба, сен не ішінесің деген? Токтем. Сен атың кім? Айымхан. Айымхан. Кибгоп. Кюбала деп. Кубас. Сен зиздесің, да? Ой, мән, ал құлады, бәрін. Құрттық бәрін. Енді достар, бүгін біз не істейміз? Біз Кюбала бүгін маған джекпотарды түсіріп береді. Я, неге достар, өйткені Кюбаланың қолы қандай? Алтын жоқ. Нені басайын? Сарыны басайын. Баспайын да енді баспайын. О, костюра! Гагарчика, марчика, фрагмент, шмрагмент такой. Не... О, ша... О, бірдемелер түсті ғой. Құдай ол, но... Бар шақырай деген енді. Так, шалбар... Давай, тағы да оны реді. Так, лаки... Нені басайын? Сол сарыны басайын. Әкім бәлі. Што? О, фрагмент... Ой, бұл фрагменттер кем. Давай, тағы да. Біз кезең білесің ғой жаңа нені түсіру керек? Прототип. Прототипке ұқсайды екен. Тағы да сары. Ай, фрагменттер. Өзге хотя бы ана жасыл куртканы түсіру алу керек қой ема. Давай тағы да оны рет. Уже 38 купонымыз ғана алды. Ой. Таска? Нифига. Таска бар екен даже. Құтай. О, керемет. Әкел. Ассаламу алейкум. Рахмет саған. О, тағы сары түсті деген баспа. Так, фрагмент. Не, фрагменттер қапты. Тағы да оны рет давай. Мә, бүкіл 68 немді түсті. Құртай не түсін ғой. Тот, баспа. Не болды, да? Куп қой мынау. Мұн күшті куп қой. Мұн күшті нәрселер алуға болады. Қаншама фрагменттер. Ооо, керемет. Бірақ бізге анау керек. Сөйтіп бізде лаки 673, ал бізде уже магический куп түсті. Молодец, магический куп. Әкел, бес әкел. Жарай, сөй. Давай, енді бір-бірден айналдырайық, бір-бірден. Көкті басасын. Бес, бір, бір рет. Так, спидо. Тағы да. Сарыны басын. Сарын. Сіз осы сарыны, я. Оған, тағы да сарыны. Алты купонымыз бар әлі. Так, тағы да сарыны. Күшті түріп берді ғой сен маған. Набор боевой мутант. Красавчик. Болдым ба? Жоға. Әлі бастаған ұқсындар. Ну, керемет, нау мұқтым ма, мұқтым ма, негізі. Так, оны ашпаймыз әрине. Ашпаймыз. Жүзкісің ғой, жүзки. Так, мынаны біз түсірді. Ренжіпті түсіру аламыз, а? Иә. Или көтінін түсіру аламыз ба? Иә. Коллекционная вечеринка дейді. Неге бастайсың? Давай мына катананы алып кетейік. Мынаны басасың. Мына сарын. Бір рет қана басасың бірақ. Так.
Выдра? What? Но не было, но как пас, дело как пас, мисс, на свай, на свай, без синцер перей. Беги. Чуть-чуть такой барет вам дусь. Не, шутовский трюк. Шутовский трюк помнил. Не, но барон не. Давай тогда. Дальше давай. Мискиана Котина гель. Бред хламас. Что? Ну маймо какой-то. Ну как раз не жёг менде. Ус сердечко мизины джереки сахтовал деген эмоции. И чуть кит проснул, столдан шакетисын мы скоро. Давай так, бред. Сарна вас бред. Бред, бред. Давай, пожалуйста, уже конша попытка улыбим, а. Бухар? Бухаром барма мне. Ему, у нас даже какие-то отры, давай какой-то на новый. Панда! Панда и мисс, детектив панда. Бухар, ну надо. Брит хана басунгерик. Ой, барвым на мне, ма. Итан бар мне, итан. Ты итан. Давай. Ты на бер барва мне. Сырперин, красавчик. Китиба енді. Я? Китиба? Ран жақылаген. Не, но неміз қап тұлайш. Так, но набор деп сырперин сен, красавчик. Лутбокс, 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 лутбокс. Магический куб сырперин. Папа сегін деп тұр. Кесір, кесір. Жарайды, мұнда оружейный чекпутты сын түсіреміз. Достар, давайте осы видеоға қанша лайк жинасынайшы? 15 мың лайк жинасаңыздар, онда бай, онда Алим екеуміз тағы да, блин, на үйдегі мониторым сын қапты ма бірдеме. Алим хан құлатқан, кстати, мұнан. Білесі ма сен құлатын, помнишь? На жерді сындырған сен. Сен құлатын, ана коридор тұрған. Давайте, достар, осы видеоға 15 мың лайк басып тастайық и комментарияға жазыңыздар. Кюбала мен оружейный джекпот пен басқа бірдемелер түсір десеңіздер, жалғастырып түсіретін боламыз, өйткені қазір түсіре алмаймыз, өйткені сен қайда барың кеп тұр? Шеуге! Жәрі, достар, барлықтарына рахмет. Сіздермен болған Бек және де Кюбала. Не дейсің подписчиктер? Көп болды ғой сені көрмегенде. Мәне рахмет, сау болыңыздар. Сумелек пен кеу бро, самғайды тек бике. Сфронға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті күйірді. Грибочекті тауып алып, бастаймын мен бейімді. МП 40 бас жарады, кім болсамды жақыннан. Қарек бенен ауымнан, хедшот берем басынан. Ашып алып дропты, грэза болса бұпты. Монстр драка мүніп алып, изи алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен, сақтап қалар көдінді.